Azul fell-awen, abrid-agi ad s-d-ɛiwdeɣ i taɣect n tseqqa, fkiɣ ɣer awal. Effectivement, dɣa tura ad xedmeɣ-tt-id, mais ad s-xedmeɣ akka de note, et bien, il y avait quelqu'un qui m'a fait un commentaire, yenna-yi-d belli, a weddi, taɣect-agi ur teḥwaǧ ad tessexdem ara akka de note, effectivement. Ur tessexdem ara akka de note. Donc, tura ad as-d-ɛiwdeɣ mebla akka de note. Donc, ça fait plaisir, il y a des gens qui s'intéressent et qui, voilà, je suis loin d'être parfait, donc j'essaye de faire de mon mieux. Donc, voilà, donc toujours, hein, guitare bac ad t-id-netbeɛ, ilaq ad yili accordé un demi-ton plus bas, c'est-à-dire l'accordage standard ad yeffeɣ ɣer dagi, donc lexyuḍ-agi ad serrḥen s yiwet la case. Donc, voilà, donc là c'est parti. Ad netbeɛ Lewnis, comme d'hab. Voilà. La vidéo i d-xedmeɣ il y a une heure à peu près, sxedmeɣ-tt-id ar carte note-agi, mais finalement tetteffeɣ-d bien, tetteffeɣ-d bien ar dagina. Donc ad tt-id-nexdem mebla carte note. Voilà, donc yettkumasi-tt s troisième fil dans le vide, ma yella d la guitare, c'est la même chose, quoi. Donc, pardon. Ttawil pour les débutants. Sya ad tfehmeɣ cwiya rrica, acu ilaq ad tili cwiya rapide. Donc le rythme, fkiɣ iɣeblan awal. C'est tout le temps d wagina. Ilaq ad tessiyem ad t-id-tebɛem. Au début, ça va pas être évident, mais ma yella tessexdamem les écouteurs ɣef yiwen umeẓẓuɣ, donc ça va aller de mieux en mieux. Bien. Donc. Dagi, ma dagi. Terxiḍ ɣef sser, yers uḍad dagi. Après, ad yuɣal ɣef usawen, dans le vide. Après, ufella ad yers uḍad dagi. Cwiya rapide. Dagina, akka terxiḍ sufella kan i tekkateḍ. Acu, bien sûr, bac ad tecbiḥ taɣect, yelha, de temps en temps, ad txeddmem daɣen s wadda. Voilà, bon, ad nkemmel la suite. i le refrain. Donc, ad nɛiwed. Donc, deuxième fil dans le vide. Tṛemarkim dagi tella rrica s wadda. Donc, dagi akessar, dagi asawen, akessar. Dagi tella lɛefsa-agi. Akessar, asawen, Donc, il y a certains passages anda i d-yessexdam vraiment, anda c'est, on va dire, indispensable ad tewtem sufella, ad d-ɛawdem s wadda. Anda nniḍen du coup, normalement, xaf ur tessexdem rrica, teffeɣ taɣect cwiya. Wa ad d-ɛawdeɣ. Stawit. Voilà, c'est, c'est. Kun as-d-ɛawdeɣ s le rythme normal, ad teffeɣ akkagi. Voilà, awladi. Tanemmirt-nwen, et à la prochaine.